Malawi Today. Nikuti usazolowele pano. Maniba usazolowele pano. Kwamba mbona ukusekera ukumaseka ngalisuri panchini. Maniba sisa Okay, nkhani imene yachitika ku prison timafuna tikambirane pano kuti kodi nkhani imeneyi olakwa ndani, kodi bwanawa analakwa kumuzunzula mzimayiyu pagulu kapena mzimayiyu ndi amene walakwisa pomawabwenzera bwana ake kuwayankha zachipongwe. Izi zimachitika m'maofisimu, koma kodi zikumayenera kuti zizikhala chonchi? Koma nanga kwenikweni chidavuta ndi chiyani kuti anthu amenewa amvesesane? Nkhani ndimene idachitika ku prison pamene bwana amawapanga wantchito wake amamuzuzula kunena kuti akuseka ngati kuti sali pamalo a ntchito iyayi, akungoseka ngati ali kwawo, koma iwo amagwiritsa ntchito chichewa chonena kuti amaseka ngati kuti mayiyo ali kubala, amaseka mwauhule. Kodi izizi adayenera kumuzuzula motero mpagulu? Tiuzeni maganizo anu, tatiyeni timvere mmene zidakhalira. nikuti usazolowele pano. Maniba usazolowele pano. Kwamba mbona ukusekera ukumaseka ngalisuri panchini. Maniba sisa nchini yao sirikani njadisi. Maniba sisa ngati kuli kuderera. Kwamba kama chila kukutuma mwamba. Amen. Kwamba iwo usamali. Kwamba asama seka ngati alikuwa ukakhala kufemera unakuwa operations this job is professional. Daddy, replace her immediately. Now I can't finish. As a first one, Damana. I am poor when I say, don't you see? What you don't mango saying? What you want cheat? You need to be professional. You need to be professional. Who said Lomwelo, alukamuza sinema mwabasi. Ineyo, sinema mwa wina aliyese. Ana ni maopa ino prison mwosa alipasi. Chaona, manyanda. Ena sake ni masiana na two steps. Ana ni mwopa. Chambai. Pano, who will be professional. Maruzi funazika na wahura. Kusika seka kusika. Apo maa sakalisi. Unchina kwa yuwasu chose jifoni ya kujo usamatebe ndikoza ujiswa feni matoa Zibo bwana ndaje vachani mabale Unchina unamkanga mwingi kwa Unchina ndio sikaji
Office yake imemunga maseke mimi masagira. Office yake imemunga maseke mimi masagira. Kuri chono wala anjude analesa kukoto sema maseke ndo simu. Ala ni kuita na office. Kusema wangu ni burukuchino. Burukuchino. Mimi masagira burukuchino. Kuzola wewe as usual. Kucheza kuchino muri mpono. Kuchino ukura una kulowani. You can't wait for it. Kuchino. Mama say agora mbele anda kaidi. Mama say agora mbele anda kaidi. Mama não se simbira. Ndithu mmenemo ndi mmene zinakhalira kumeneku ku prison pamene abwana amakangana ndi mmodzi mwa ogwira ntchito kumene ku prison. Awa ndi apolisi okhaokha, asilikali okhaokha aku prison. Kodi pamenepa tinene kuti nkhani imeneyi imayenera kuyenda mwachonchimo kuti ngati kunali kuzuzulana, amayenera kuzuzulana pagulu nanga mmene amayankhirana munali mopasa ulemu. Koma tiye tione nkhani imeneyi mbali zonse kuti zakhala bwanji. Ndi kwa amene mukungotipeza kumene tapanga subscribe ku channel chimenechi komanso comment kuti inu mukuona bwanji kuti mmene zinakhalira pamenepa kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo. Arukamwasa sinema mwapasa. Ineyo. Sinema mwa wina aliyese. Anani maopa ino prison mwosari pasi. Chaona manyanda. Ena sake ni masiana na two steps. Anani mwa mwopa. Chambai. Pano. Who be professional. Maruzi funa usika mwa uhura. Usika seka usika. Apo mawasa kalisi. Unchina kwa. Yuwasu. Chose jifoni ya kujo usamatebe. Ndikoza ujiswa fini mwa. Zipo bwana. Ndaje pachani. Mabale. Uchina unamkanga mwikuwa. Uchina ndio sikaji. Unga mwikuwa. Office yake imemunga maseke mimi masagira. Office yake imemunga maseke mimi masagira. Kuri chono wala anjude analesa kukoto sema maseke ndo simu. Ala ni kuita na office. Kusema wangu ni burukuchino. Burukuchino. Mimi masagira burukuchino. Kuzola wewe as usual. Kucheza kuchino muri mpono. Kuchino ukura una kulowani. You can't wait for it. Kuchino. Mama say agora mbele anda kaidi. Mama say agora mbele anda kaidi. Mama não se simbira.